Marcha Timor Post nian, tá bem. Inu, tá bem. Segundu diskursu husi Diretór Ezekutivu Timor Post nian, Exelénsia Señór Jacob Ximenes. Tuir fali momentu espesiál, mensajen husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Señór Kay Rala Xanana Gusmão, hanesan ami-nia esperansa. Tuir fali, atribuisaun sertifikadu ba parseiru, kliente, traballadór no formandu sira Timor Post nian. Penúltimu programa, dokumentasaun fotográfika. Últimu programa, almosu konfraternizasaun no divertimentu. Iha badak tempu mai ita hakat ba programa dahuluk, orasaun agradesimentu husi Padre Wendy. Ba Reverendu Padre Wendy ha'u konvida ho respeitu. No ekipa Timor Post hola fatin iha oin. Mai ita hakmatek, ita reza, ha'u dirije tuir ha'u-nia fiar Katólika, ba sira ne'ebé relijiaun seluk, bele akompaña no reza iha tuir imi-nia fiar. Hodi Padre, hodi Filho, no hodi Espíritu Santu sira naran. Na'i Santísima Trindade, agradese ba loron kmanek ohin, ami hamutuk iha ne'e hodi selebra 25 anos Jornál Timor Post nia eziste iha Timor-Leste. Ami selebra tiha ona agradesimentu iha misa santa nia laran. Agora ami atu kontinua serimónia ohin agradesimentu nian. Ami husu nafatin Ita-Boot tulun ami, akompaña ami liuliu iha atividades ohin loron nian. No ami husu nafatin Ita atu tulun akompaña nafatin manajemen no sira ne'ebé servisu iha jornál ida-ne'e. Atu fó kbiit nafatin ba sira atu kontinua haklaken no habelar Ita-nia mensajen furak ba mundu, liuhusi liafuan sira ne'ebé haklaken, sira hakerek no sira habelar iha sira-nia média, atu hadook husi buat aat sira, no mós sira nafatin kumpre no firme haklaken lia-loos tuir Ita-Boot nia hakarak, atu Ita-Boot nia domin bele buras nafatin iha mundu, liuliu iha Timor-Leste ne'e. Ami husu mós Ita-Boot nia tulun no grasa ba sira ekipa sira no governu mós sira ne'ebé responsabilidade ba haklaken habelar informasaun iha Timor no iha mundu tomak, liuliu iha Timor Post ne'e. Atu hodi Ita-Boot nia tulun buat hotu la'o ho di'ak, hadook husi buat tentasaun ne'ebé halo sira para no mós halo sira laran susar no hakiduk husi knaar ida-ne'e. Knaar jornalista ne'e knaar lulik santu tuir profeta nian atu haklaken Ita-Boot nia lian. Tulun ami nafatin haraik isin-di'ak nafatin no haraik kbiit ba Timor Post atu bele kontinua la'ós to'o ohin loron de'it maibé to'o nafatin. Ami harohan ne'e hodi ami Na'i Jesus Kristu Ita Oan, be Maromak ho Ita, hamutuk iha Espíritu Santu. Na'i horik ho imi. Maromak kbiit tomak na'in haraik bensaun ba ita hotu, ba Timor Post no ninia manajementu sira, sira ne'ebé servisu iha laran, hodi Padre, hodi Filho, no hodi Espíritu Santu. Obrigadu, Señór Padre. Halo favór hola fatin. No ita ha'u konvida nafatin hamriik hein sentidu ba inu Timor Post. Ita fó ita-nia aplauzu ba hinu Timor Post. Halo favór, hola fatin. Tuirmai ita hakat ba segunda parte, diskursu. Ho respeitu, ha'u konvida Diretór Ezekutivu Timor Post nian, Exelénsia Señór Jacob Ximenes, atu hato'o diskursu. Ba Sua Exelénsia, ha'u konvida. Ha'u-nia bondia no respeitu ba Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Ha'u-nia respeitu ba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Señór Expedito Dias Ximenes. Ha'u-nia respeitu ba diretór, konvidadu sira tomak husi média sira hotu, i ha'u-nia bondia i respeitu mós reprezentante husi embaixadora Xina, bele mai partisipa iha ami-nia serimónia simples ida-ne'e. Obrigadu. I ho konvidadus tomak ne'ebé ke no ami-nia respeitu no agradese ba imi-nia prezensa. Uluk nanain, ita agradese ba Na'i Maromak tanba nia tulun no nia grasa ita bele to'o iha momentu ida-ne'e. Ha'u reprezenta na'in no funsionáriu tomak haksolok no agradese ba prezensa imi hotu nian, mai hamutuk ho ami no selebra aniversáriu 25 anos ne'ebé liu ba kotuk nia ezisténsia to'o ohin loron. Liután ida-ne'e, nu'udar mós prezente ba tinan, lian portugés karik, ema mak tatoli hela mai ha'u, bodas de prata, ka lian Indonézia tahun perak, ho prezensa Maun Boot nian, ho ninia preokupasaun tomak, hodi husik hela mai hamaluk netik ami iha fatin simples ida-ne'e. Maun Boot mós nu'udar eis-jornalista, ida ne'ebé hatene jornalista nia papél ba média, liuliu média konvensionál sira iha Timor. Sente la fasil, hanesan mehi ita hotu bele asiste, ita bele ultrapasa 25 anos ba ohin loron. Maibé la susar mós, bainhira ita hamutuk bele ita hakat ba oin nafatin. Istória badak mak ami sei lembra, bainhira kompañia ne'e harii husi timoroan 14, ho kbiit ne'ebé natoon no tau hamutuk, ami hodi hamutuk no harii Timor Post, bainhira ami hahú, la iha kbiit no iha mak aten-brani no konsisténsia no apoiu ne'ebé ke husi doadores balu, hanesan USAID, UNICEF, inklui mós embaixadór no iha nasaun seluk, ezemplu Austrália, Nova Zelándia, i iha mós média ida iha husi Austrália ho ninia xefia Bob Hauer, hodi hamutuk ho ami no ami bele to'o ohin loron. Timor Post, ami harii média ida-ne'e ho naran Timor Post, ho moto unidade, justisa no demokrasia. Ami-nia polítika redasaun maka independente, kredivel no kualidade. Ne'e mak lori ami hodi to'o iha momentu ida-ne'e. Manajementu Timor Post ho ninia estrutura tomak. Ami iha estrutura ida, Timor Post nia manajementu ho estrutura ida, hahú husi diretór ezekutivu, xefe da redasaun, xefe negósiu, xefe rekursu umanu, koordenadór publisidade, koordenadór sirkulasaun, koordenadór imprime no koordenadór lojístika, inklui mós cleaner sira ami utiliza hotu iha ne'e, no mós ami-nia loper. Ami-nia loper, la sala lian tetu saida, maibé maun boot bele hatene sira, mungkin dala ruma sira hamriik iha dalan ninin sira, estrada ninin sira, fa'an ami-nia jornál ne'e. Ne'e maka ami hanaran Loper. Dala ruma mós sira mós hetan ameasa ruma karik, se to'o kuandu to'o sira tenke halai subar karik. Ida-ne'e mak sira-nia servisu nafatin ami-nia ezisténsia liuhusi Loper sira-ne'e maka lori ami-nia jornál bele to'o iha leitór sira-nia liman, ba karik balu hakarak lee, iha sira-nia devér no sira-nia responsabilidade hatutan ami-nia jornál. 25 anos eziste no fó servisu ona ba timoroan lubuk. Ho kapasita, ami fó mós kapasita barak ba joven sira. Barak bainhira remata husi ne'e sira bá loke mesak média, ho kapasidade ne'ebé ami fó ba sira, sira loke mesak média, média dijitál, inklui mós média imprime balu. Ezemplu, por ezemplu, Independente, ami sai husi ne'e, sira bele bá, ami sira grupu ida bá harii Independente. I mós iha mós asesór no asesora barak ne'ebé ke espalla iha instituisaun sira hotu. Ne'e husi Timor Post, bele konta iha instituisaun be governante sira mak barak liu, i balu asume kargu importante. Por ezemplu, de'it, Sua Exelénsia Expedito Dias, ami bele konta nia mós Exelénsia mós sai husi ne'e, dala ruma ami bele konta mós na'in ida, nu'udar na'in ida, Señór Aderito Hugo, mós sai husi ne'e fatin ne'e duni. Ida-ne'e maka istória badak. Nu'udar kompañia ne'ebé lukrativu, ne'ebé harii média, nia ho merkadu iha Timor susar tebetebes. Ami bele esklarese ida-ne'e ba maun boot, nu'udar Primeiru-Ministru, bele hatene katak ita-nia negósiu sira, imprensa sira iha Timor, sira-nia interese ladún iha, ladún di'ak, ladún interese ba negósiu liuhusi média la iha Timor la iha. Karik ami bele konta, bele iha de'it ka, husi 100%, se média, imprensa be públiku ne'e, empreza privadu ne'e, kala 5% de'it mak partisipa iha negósiu hanesan liuhusi média. Maibé média Timor Post agradese ba governu, liuliu Estadu Timor-Leste, tanba rendimentu ne'ebé ke durante ne'e média ida-ne'e hetan, bele dehan boot liu mak husi parte governu. Liuliu iha maun boot nia tempu, i ninia mandatu ida-ne'e, bele fó mós kria fali servisu hamutuk ida liuhusi SECOMS, ne'ebé ami sente katak, sente kmaan uitoan, ami bele hanesan book an uitoan, tadi iis uitoan ba di'ak. Espera katak tinan ida-ne'e, ami Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu bolu ona ami, diskusi ona asuntu balu, maibé ami sente hanesan la diferente ho tinan kotuk. Espera tinan oin bele iha forsa uitoan para ami bele kesi ami-nia kabun. Husi rendimentu uitoan ne'ebé ke ami hetan husi ami-nia atividade sira hotu, ami-nia negósiu sira hotu, ne'e ami halo ba sustenta ami-nia operasionál, ami-nia operasionál sira, hanesan sirkulasaun, hodi la'o distribui jornál ba fatin-fatin, i liuliu sidade Dili. Situasaun hirak ne'e kada vez halo ami taridu no sente todan hasoru obstákulu no dezafiu oioin. Liuliu parte finansiál, maibé la hamate ami-nia espíritu no esperiénsia husi hotu-hotu nia apoiu. Parte governu, sosiedade sivíl, parte hotu-hotu ne'ebé ke fó apoiu ami liuhusi servisu hamutuk. liuhusi halo langganan, liuhusi tau publikasaun iha avizu, iha jornál, ida-ne'e maka ami-nia rendimentu. Ami mós oportunidade ne'e, ami mós hakarak hato'o ba Sua Exelénsia i no konvidadu sira hotu katak kada tinan Timor Post fó servisu ba funsionáriu por volta de 55 até 75 pessoas ne'ebé ke servisu iha ne'e. Plus minus tuir nesesidade no forsa manajementu nian. Atuál agora ami iha 58 pessoas ne'ebé ke agora ativu servisu hela hamutuk ho ami. I ami-nia servisu ne'e kalan loron. Dala ruma parte negósiu no negósiu sira servisu iha parte loron, prepara redasaun ho parte imprime, sira servisu iha kalan, i sira hodi imprime jornál to'o rai-loron, no rai-loron simu kontinua fali husi parte sirkulasaun, hodi distribui jornál ba fatin-fatin. Ami mós iha ne'e, ami esklarese mós fatin ne'ebé ke edifísiu ne'ebé ke ami uza daudaun ne'e, ami sei arrenda husi Estadu. I uluk desde hahú ami iha ne'e kedas. I depois de kada tinan tolu, ami sempre kontinua renova. Depois de ha'u-nia mandatu, ha'u koko, halo pedidu ba Ministériu Justisa Governu. Depois agora ami bele hetan 10 anos, mais ou menos, 10 anos, i ami hetan tinan rua liu ba kotuk. Husi ne'e mak ami prodús Timor Post, loron, kada loron por volta de 1000 e tal exemplar. Antes de Covid, ami prodús por volta de 1500 to'o 2000, konforme situasaun ne'e. Mas maibé tama iha Covid, mai ne'e, ami retira hotu jornál sira husi distritu, saúde tolu ne'e, saúde haat, ne'ebé hodi konsentra nafatin iha Dili. Maibé ikus ne'e ho servisu hamutuk SECOMS, apoiu SECOMS nian, governu, i ami-nia jornál, tinan rua ona, tinan ida ho balu liu ba, ami komesa distribui ba jornál ba iha distritu 13. Distritu balu ne'e seidauk, ezemplu, dala ruma Ataúro mak seidauk distribui, tanba seidauk hetan autorizasaun, ne'e mak ami labele, ami seidauk bele manda. Ami-nia komérsiu prinsipál mak sirkulasaun no publisidade. Ida-ne'e ha'u bele dehan katak karik Sua Exelénsia, maun boot, karik publisidade ruma, avizu ruma husi governu, sira labele bá taka de'it parede. Se karik bele, daripada halo ba parede furadu, ne'ebé lori mai ami hadi'a, ami taka tiha surat-tahan leten, pelumenus hanesan. Kompañia Timor Post karik iha hanoin mós, inklui mós na'in sira hotu, ami kada vez ami hanoin katak ami atu habelar tan ami-nia parte negósiu ba parte seluk. Maibé hanoin ba ami-nia kapasidade de finanseiru dala ruma la to'o. Ne'ebé dala ruma ami hanoin mós, ami koko ona, ami halo ona pedidu ruma ba BNCTL, bele hetan tiha kréditu saudavel ruma. Maibé ami kada kritéria to'o ona uitoan, to'o agora mós ami seidauk hetan oportunidade ne'e. Ami espera katak ba oin dala ruma iha dalan ami bele hetan kréditu para ami hodi hametin no haboot tan média Timor Post ne'e. Tanba ne'e maka maun boot dala ruma bele hatene i katak ami iha lukru uitoan, ami esforsu harii duni ohin maun boot vizita ba ne'e, ami-nia uma ida-ne'e, dala ruma to'o de'it be, nia la hotu ida hanesan agora, hanesan be, ema dehan karik ain rua la, sei harii de'it ain rua. Ne'ebé ba liu ne'e seidauk iha. Ami husik hela de'it. Imprime nia fatin ohin ne'e, gedung ne'e mak ami pernah be. Ami konstrui koko ami-nia osan rasik maibé ami-nia forsa mak la to'o. Ami husik hela de'it hanesan ne'e. I oras ne'e daudaun, tanba realidade dezenvolvimentu mundu dijitalizasaun sai ameasa boot mós ba média konvensionál sira. liuliu jornál imprime. Maibé ami fiar nafatin katak ami iha komitmentu ida katak ami esforsu nafatin atu jornál ne'e eziste nafatin. Hanesan Sua Exelénsia SECOMS sempre hatete, ema bele lee notísia sira seluk, husi rádiu, husi televizaun, sira hotu. Maibé fontes konfirmasaun ikus maka jornál imprime. Dala ruma nia sasukat maka jornál ita bele lee rai hela orsida ita sei lee fali. Se dijitál ka televizaun, dala ruma liu de'it. La haluha, hato'o mós agradese ba apresiasaun, no apresiasaun ba imi hotu nia kontribuisaun, liuliu sira ne'ebé durante 25 anos sempre hamutuk ho ami. Fontes nu'udar prinsipál ne'ebé ami konsidera hamutuk ho ami, husi governu, ajénsia internasionál, organizasaun, no setór privadu sira hotu ne'ebé ke lee jornál Timor Post. Kliente Timor Post no publisidade sira ne'ebé ke tau publisidade, liuliu governu, ami agradese i em nome de Timor Post, hamutuk ho na'in sira hotu no funsionáriu tomak, hato'o agradese no obrigadu ba apoiu tomak durante 25 anos i hahú agora hamutuk ho imi iha forsa no kbiit lori Timor Post ba oin. Obrigadu barak ba maun boot nia prezensa, konvidadu sira hotu nia prezensa, ami hato'o obrigadu. I ikus liu, ami iha karta wa'in ida, ami atu hato'o ba maun boot, karik posivel bele simu de'it ami-nia karta, karta wa'in ida ba lee ne'e tetu ba. Obrigadu. Ami-nia surat cinta wa'in ida, ami hato'o ba maun. Obrigadu. Di'ak, mai ita aplauzu. Obrigadu barak ba Exelénsia Diretór Ezekutivu Timor Post, Señór Jacob Ximenes. Tuirmai tempu oportunu no osan mean ba ami, ami konvida ho respeitu Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Señór Kay Rala Xanana Gusmão, atu hato'o mensajen. Tempu no fatin ha'u entrega. Test, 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 one, two, three, one, two, test. Bele haktuur an to'o iha ida-idak nia kadeira. Halo. Ha'u ko'alia imi rona ka lae? Rona? Moos? Sé mak hamoos tiha ona? Bom. Ha'u mak temi imi ida-idak ne'e to'o aban mós ita la temi hotu. Ne'e duni, parabéns ba Timor Post, 25 anos. Mas ha'u tuur iha ne'ebá, ha'u haree ba iha buat ida. Ha'u haree katak ida-ne'e salah tempat. La'ós Timor mak halo 25 anos. Post ne'e mak halo 25 anos. Ne'ebé ida-ne'ebá ne'e loloos mai ne'e. Ne'e tuir uluk Sarnalisu. Muito bem. Parabéns ba imi. Liuliu, parabéns ba imi-nia esforsu. Ohin, Sua Exelénsia Prezidente ko'alia tiha ona katak 14, timoroan 14 mak hahú, hahú ho problemas, hahú ho difikuldades, mas susesu boot liu ne'ebé imi halo ne'e, maka imi-nia enerjia, forsa, korajen hodi kontinua apezar de difikuldades ne'ebé imi hasoru. Ida-ne'e maka imi-nia vitória iha ne'e. Primeiru. Segundu, ohin ha'u rona inu. Saida? Marxa, sira la marxa ida, sira, kuandu marxa ne'e ita nune'e. Temi tan Maromak tan ó marxa fali. Ne'e nunka bá misa ne'e, mak hanesan ne'e ne'e. Diabu. Liafuan sira be sira husu ba Maromak atu tulun. Liafuan sira-ne'e mak sai imi-nia hanoin, imi-nia prinsípiu. Ne'e duni. Parabéns dala ida tan. Primeiru tanba, apesar de tudo, apesar de problemas oioin, imi la'o nafatin. No agradese ba dala ruma ita dehan sponsor, dala ruma ita dehan doadór, ne'ebé agradese ba husi liur, husi laran, sé de'it maka ajuda. Primeira vez, por acaso, iha 25 anos, primeira vez maka ha'u tama iha ne'e. Se 25 anos nia laran foin mak ha'u tama iha ne'e, imi basa fali liman. Imi hotu-hotu nia oin ne'e tenke ser ne'e. 25 anos tiha ona, foin mak ha'u tama iha ne'e, imi basa fali liman. Entaun, 25 anos tan, ha'u sei moris karik mak ha'u mai fali. Para imi basa liman to. Loos, agora iha dezafiu ho média dijitál, ne'ebé hanesan tuir saida mak ita-boot ohin dehan, haree ba hanesan prokura atu lee, komesa menus, tanba dijitál to'o lalais karik ka buat sira-ne'e hotu. Mas ne'e labele. Saida mak imi lori to'o agora? Korajen, konfiansa, no kuandu kaer metin prinsípiu sira ne'ebé ohin amá ida ho Labarik mane ohin ne'e sira na'in-rua kanta para di'ak ida. Sira seluk kanta ba, ita la rona ida. Sira na'in-rua, uhui. Prinsípius independénsia, prinsípius demokrasia ninian, prinsípius justisa, prinsípius ne'ebé loos. Ida-ne'e mak sei atrai. Kuandu ita tuir média sosiál be, notísia falsu ida ita tau, ita tau, ema haree dehan, ei, ha'u lalika lee. Depois de 25 anos, husu mak ida-ne'e. Apresia uitoan. Ha'u dehan uitoan ne'e tanba imi lakon tiha. Imi forma tiha jornalistas, sira sai husi ne'e, bá harii tiha independente. Ne'e mak imi lakon tiha ne'ebá, loos ka lae? Maibé ita bele husu. Dala ruma tanba, ou imi haka'as iha buat ida independénsia, ou imi husu ba sira dehan imi tuir, imi tenke tuir de'it saida mak ami hanoin, ida-ne'e mak fahe tiha imi ne'e. Ou sira hakarak halo osan sendiri, ah? La'ós sendiri. Buka osan mesak-mesak. Maibé, loos, uluk ha'u jornalista, foin daudauk mós ha'u tama fali ba iha ne'ebá, iha impresaun ninian, halo ha'u lembra fali uluk, wow, susar. Agora, la hatene mákina sira-ne'e sei iha ne'ebá ka atu to'o ona karik ka. Atu halo jornál ida, katuas sira halo liafuan puru liafuan. Letra ida, letra A ne'e, ui, B, maka ita temi karik Timor Post, hasai T, T mais ida boot ne'e, T, hili fali I, tau ne'e, M, O, R, depois tau espasu ida, P ne'e boot ida, O, S, T, nune'e, nune'e, nune'e. I depois maka halo pájina ida, maka foin halo fali pájina seluk. Ai, susar tebetebes. Depois imprime tiha rua ka tolu, maka husi Voz de Timor rasik. Iha konsellu ida para lee hotu, bele falla iha buat ruma karik, bele letra ida ka sala tiha karik, korrije, hadi'a, korrije, hadi'a hotu, maka foin prepara ba atu imprime. Uluk sensura. Ha'u halimar ho malae sira ho ida-ne'e. Tanba ita, ha'u ho Borges da Costa, ami hurulele uitoan, sensura, labele publika. Sensura, labele publika. Ha'u ho katuas sira be arma ba sira-ne'e hotu, halo tiha artigu ne'e, hakerek tiha artigu, laptop la iha, ami la hatene saida mak laptop, mas ho mákina be hanesan ne'e, tik-tak, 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 tak, tik-tok, tik-tak, tuk, tok, tok. Fó sai tiha. Ami sukat tiha, sukat nia boot, artigu ne'e, iha jornál ne'e, nia boot ne'e, hanesan ne'e. Ne'e? Haruka sai tiha, atu bá sensura ami tau fotografia ida. Nia boot hanesan ne'e. Ne'ebé bá to'o malae sira, malae sira haree, lee, lee, bele publika. Dehan bele publika, to'o iha ne'ebá, ami hasai tiha foto, hatama artigu ne'e. Artigu ne'ebé kritika, momentu ne'e, kritika governu. Hodi sira ameasa ha'u atu lori ba tribunál, ha'u dehan bele, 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 bele. Ha'u iha testemuñas ribu-ribuan. Iha ne'e, iha ne'ebá, ha'u bele bolu hotu mai, sira hotu mai, sira ta'uk tiha ne'e, la lori tan ha'u ba tribunál. Tanba, buat sira-ne'e hotu maka husu nafatin ba iha Timor Post atu iha konsellu ida, hodi haree formasaun. Tanba ida be atu hasai de'it notísias ida be bolu ka, bolu sá, virál, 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 la presiza Timor Post. Timor Post presiza hasai notísia, mas depois de halo tiha investigasaun di'ak ida, maka. I neineik-neineik, ohin temi tiha ona katak susar tan, susar tan. Tanba dala ruma ha'u loke Timor Post, sira seluk, bahasa, ne'e. Prepara. Prepara jornalista sira. Bolu joven sira ne'ebé hatene portugés, mai para ita fahe dehan portugés, tetun, tetunguês, i neineik-neineik, inglés. Mas inglés ne'e la'ós atu tau asuntu sira be virál, dehan katak, oh, ema nia aman ne'e kritika maun boot. Oh, ema nia aman ne'e hatún ida-ne'e. Ne'e. I depois, mós, iha jornál, ita haree, iha fatin ida análize. Fatin ida análize situasaun, ou análize polítika, ou análize ekonómika, ou análize sosiál, ke la'ós atu publika loroloron. Tanba ne'e mak prepara jornalista sira ida análize polítika. Kona-ba demokrasia, kona-ba direitus umanus, halo análize ida. Análize ida ne'ebé labele ta'uk. Dala ruma ita lalika temi dehan Expedito. Dehan, iha sira ne'ebé kaer buat ida-ne'e, Expedito hatene, oh, diabu, ne'e ha'u. Mas lalika temi. O que que é análize polítika? Iha fulan ida, iha sábadu karik, bele sai análize ida. Semana ida análize polítika. Semana ida fali análize ekonómika. Semana ida fali análize sosiál. Ne'ebé, la'ós loroloron, loroloron ne'e haree ba notísias baibain. Ne'e hanesan fó-hanoin de'it. Kuandu haree katak investigativu, investigativu ne'e la'ós dehan katak atu bá haree de'it governu halo saida, la halo saida. Jornalista ida, para iha nia kbiit, bele analiza situasaun sira-ne'e, jornalista sira-ne'e ne'ebé halo análize ne'e, tenke akompaña mundu ne'e la'o oinsá. Kuandu imi halo ida-ne'e, akompaña mundu la'o oinsá, iha análize polítika imi tau buat ruma ne'ebé halo sosiedade hakfodak, dehan, wow. Mundu la'o oinsá. Iha ne'ebé maka loos, iha ne'ebé maka ladún loos, tau, la'ós krítika, análize, aprezenta dadus. Hanesan ita temi, ha'u temi ne'e, la'ós atu fó-hatene. Ita agora problema boot tebetebes ho Trump nia administrasaun. Prrr, prrr, prrr. Ne'ebé, ne'e presiza análize polítika ida. Timor atu tama ba ASEAN, presiza análize polítika ida, hodi haree dehan ASEAN ne'e, Brunei la'o oinsá, Myanmar la'o oinsá, Vietnam la'o oinsá. La'ós atu kritika, atu foti realidade. Tanba atu foti realidade, ida be halo análize, ida ka rua ka tolu halo análize polítika ne'e, tenke buka. Labele hakru'uk de'it mai iha Timor Post nia uma laran. Loke, haree. Ne'e mós análize ekonómika, análize. Ho ida-ne'e maka, em vez de ita rona de'it, organizasoens internasionais mai dehan, tanba organizasoens internasionais sira mai, blá, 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 blá. Vontade ita-nian atu husu. Imi iha de'it Timor ka, imi iha rai ne'ebá mós? Ami mós iha. Be iha ne'ebá ne'e la'o aat liu, imi la halo lerek saida. Buat sira hotu. Ida-ne'e hanesan fó hanoin ba imi para dezenvolve an. I kuandu análize ne'e halo ho di'ak, iha semana ida, iha sábadu, imi publika, bele publika portugés, tetun, inglés, jornalista, jornais sira husi Austrália haree, sira la lee buat hotu, sira kaer de'it imi ne'e, sira dehan Timor Post hasai nune'e, nune'e, nune'e. Iha Portugal mós, oh, Timor Post fó-hatene ida-ne'e, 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 ida-ne'e. Ida-ne'e mak ita bele avansa. Tanba lae ita hodi halai tiha husi buat ida ne'ebé ita temi. Social media ne'ebé dijitál, lalika liga sira. Forma mak ida-ne'e. Forma jornalista sira. Haruka. Haruka ba liur. La'ós ha'u foin mak hasai SMA. Imi hatene SMA ne'e saida? Ha'u uluk SMA de'it. La hatene? SMA ne'e selalu makan asam. Selalu makan asam. I tempu portugés, SMA maka liseu ou semináriu. Restu, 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 eskolas husi igreja nian, selalu makan pedas de'it. SMP, selalu makan pedas de'it. Ne'ebé, la'ós hasai kedas. Ho imi-nian, ou halo konkursu ida, ou halo selesaun ida. Prepara, prepara ba ohin ne'e dehan katak imi 25 anos ona. Ho problemas ne'ebé imi enfrenta mós imi bele. Labele hanoin de'it ba, hanoin uitoan ba liur. Forma daudaun ona. Haruka rua ka tolu ba ne'ebá, rua ka tolu ba ne'ebá. Hodi sira fila fali haree. Ita temi hanesan ne'e karik, la'o neineik, la'o ho di'ak, mas beibeik. Ne'ebé, loke uitoan, haluan uitoan. Tanba 25 anos ona, apresia tebetebes ne'e, tanba imi, ho imi-nia esforsu rasik. Amá ne'e, domingu, domingu haree nia iha misa, kanta iha koru ne'e, mak ohin nia kanta ba, ai, para kapás loos, kapás loos. Ne'ebé, buka, buka hadi'a. Lae, ita mak nune'e hela, nune'e hela, nune'e hela, nune'e hela. Ita atu dehan karik katak husu apoiu ruma sira fó karik, ita mak nune'e hela de'it, nune'e hela de'it. Ne'ebé, ohin temi tiha ona. Tanba sá? Tanba sá mak buat ne'e ita, imi moris sobe fa'an buat ne'e. Te ema la sosa ona tanba sá? I ohin nusá maka imi bele provoka interese, provoka ema husu ba buka? Ohin nusá? Ida-ne'e mak tenke hanoin ba ikus liu. Ne'e duni. 25 anos, saida mak imi halo, imi halo tiha ona. Agora, durante tinan ida-ne'e, imi tenke buka haree challenges, dezafius, ba, ha'u la temi tinan 25 mai ne'e, mas pelumenus tinan 5 nia laran. Primeiru anu ita atu halo saida para kobre. Segundu anu ita atu halo saida para komesa. Ida-ne'e mak presiza. Presiza iha vizaun ida, mas ba imi nakloke an tan. Baibain, loroloron ne'e, mas to'o sábadu tenke prodús buat ruma ne'ebé se ema la sosa, loroloron karik, to'o iha kuandu imi hasai imi-nia análize sira-ne'e. Imi hasai, ou entaun halo entrevista espesiál ida. Ne'e mai iha sábadu, la'ós loron ida be ema baruk ona, ema la, tau iha sábadu. Tau portugés, tau inglés. Husi liur, bele husu. Ida-ne'e hotu. Ne'e, atu ha'u maka ko'alia de'it, fiar ka la fiar, ne'e pertense ba ita-boot sira, mas saida mak ha'u bele kontribui ba hanesan dinámika ne'ebé di'ak liután, haboot liután, maka ohin ha'u temi ne'e. Maka ne'e de'it, hakuak boot ba imi hotu, obrigadu barak. Agradese wa'in ba liafuan lubuk husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Obrigadu, mai ita basa liman maka'as dala ida tan. Di'ak, tuir fali mai sekuénsia dalimak, atribuisaun sertifikadu ba parseiru, kliente, traballadór no formandu sira Timor Post nian. Tanba ne'e, ha'u konvida ho respeitu parseiru leál Timor Post nian, reprezentante husi Timor Telecom. Ha'u konvida, halo favór, mai iha oin. Obrigadu barak. Sylvia Home Printing. Também Cefa Logistic. Obrigadu barak, halo favór. Cefa Logistic. Antes Bolore. Sin. Agora muda fali ba Cefa Logistic, sin. Tuir fali mai, kliente leál, Señór Johnny Carlos, ha'u konvida ho respeitu. Señór Joaquim Gonzaga. Joaquim Gonzaga. Também, Señór Artur Barreto Gama, no Señór Francisco Sena. Também, traballadór fiél no kleur liu, Señór Domingos Fernandes. Ha'u konvida ho respeitu, traballadór Timor Post nian, Señór Domingos. No mós Señór António Lopes Soares. Señór António Lopes Soares. No ikus, formanda Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post nian, Virginia Maia, reprezentante defisiente Timor nian. Ha'u konvida dala ida tan ho respeitu tebetebes, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, atu atribui hela sertifikadu ba ami-nia parseiru, kliente, traballadór no formandu. Obrigadu. Seva, o Seva mak saida? Tau publisidade iha ami-nia jornál desde inísiu to'o ohin loron. Entaun, ha'u-nia monta publisidade iha ami-nia jornál durante 25 anos to'o ohin loron. Lian fransés. Merci beaucoup. Merci. Johnny Carlos da Cunha. Ne'ebé? Ne'ebé? Señór Johnny ne'e ami-nia kliente leál ida durante 25 anos. Funsionáriu Timor Post. Servisu kleur ona ne'e, maibé fuuk seidauk mutin. Nia desde tempu Indonézia, servisu STT, no ohin, depois de ami mai harii fali Timor Post, nia servisu ami desde inísiu to'o ohin loron. Entaun, nia servisu iha tempu okupasaun Indonézia nian, nune'e mós to'o ohin loron nia servisu iha Timor Post. Sin. I servisu de'it, loraik to'o kalan boot to'o dadeer. Ida-ne'e ami-nia formanda sira ne'ebé mak tuir formasaun jornalizmu Timor Post iha Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post. Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post, ami la fó oportunidade ba ema hotu. Nune'e mós ami fó oportunidade ba defisiénsia sira hodi mai tuir formasaun, aprende kona-ba jornalizmu nian iha Sentru Treinamentu Timor Post nian. Obrigadu barak ba Sua Exelénsia nia tempu. Ha'u konvida ita-boot sira hola fali fatin. Tuir fali mai ha'u konvida mós ba dala ruak nian reprezentante husi parseiru TAM Electrics, halo favór, hola fatin. Ka reprezentante. TAM Electrics. Halo favór, kompañia. Tuir fali ha'u konvida Ah, tá bem. Kliente sira, señór Artur Barreto Gama? La iha. Tá bem, señór João da Costa Ferreira? Entaun, ida de'it reprezentante TAM Electric. No ami-nia traballadór ida seluk mós, sira ne'ebé servisu iha, tá bem, Faan Jornál no sirkulasaun, señór Jovito, ha'u konvida ho respeitu. Ho señór Fernando, Jovito ho señór Fernando. Rona, rona, maka'as tebes liur. Obrigadu barak, no ha'u konvida ho respeitu Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu para Komunikasaun Sosiál atu atribui hela sertifikadu apresiasaun ba parseiru no kliente leál Timor Post nian durante tinan 25. Mai ita basa liman maka'as. Di'ak, tá bem, husi programa adisionál. Husi ne'e kliente sira mós hakarak fó parabéns ba Timor Post, nune'e ha'u konvida Timor Telecom, reprezentante. Deskulpa, Telkomcel, ninia reprezentante iha ne'e, halo favór. Ho ninia prezente, ha'u konvida ho respeitu, diretór. No señór Hugo Adérito da Costa, halo favór, mai hamriik iha oin. Exelénsia, señór Hugo. Diretór mós, halo favór, señór Jacob Ximenes, ha'u konvida ho respeitu. Halo favór, entrega. Mai ita basa liman maka'as. Ida-ne'e oferta husi Telkomcel ba aniversáriu Timor Post nian. Tuir fali mai ha'u konvida respeitu mós Señora Clarissa Lai, reprezentante feto ne'ebé susesu iha negósiu em nome de Timor-Leste iha mundu internasionál, atu fó mós prezente ba Timor Post. Diretór, halo favór, kontinua. Obrigadu barak, mai ita basa liman maka'as. Tá bem, surpreza ikus. Husi sé? Di'ak, surpreza ikus. Sei hetan prezente husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Basa liman maka'as, por favór. Obrigadu barak ba Sua Exelénsia nian. Halo favór, hola fatin, lisensa. Tuir fali mai, antes hakat ba kuak ki'ik, ha'u konvida ho respeitu Exelénsia sira be hamriik iha ne'e, no hola parte ne'e, ha'u konvida ho respeitu Primeiru-Ministru, Señór Kay Rala Xanana Gusmão, hola fatin iha oin. Oke, tá bem. Ba asionista Timor Post sira, halo favór, hola fatin hotu iha oin. Señór Aderito Hugo, Señór Jacob, Señór António Marcos, Señora Santina. Ba sira ne'ebé bolu naran mak mai oin. Señór Domingos Freitas. Depois, Señór Oteliote. Señór Lourenço. Señór Afonso. Atan ha'u rasik, Susana Cardoso. Karik iha tan. João Barreto. Maun João Barreto. Señór Ilido. Señora Rosa Garcia, maibé Señora Rosa Garcia iha hela rio liur. Señór Ilido. Señór Rosa Garcia iha hela liur, neste momento iha rai-liur, no Señór Cláudio matebian ona, fila hikas ba Aman Maromak. Tanba ne'e, ami na'in hira de'it mai iha ne'e de'it. Obrigada. Ami konvida ho respeitu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, halo favór. Foto hamutuk ho ami lai. Sin, maibé ho ita-nia prezensa fó forsa mai ami atu hakat ba oin liután. Forsa sei iha hela. Hein lai, sira standby tiha. Halo favór, standby. Tá bem, ha'u konvida kedas mós ho bainaka espesiál sira. Di'ak, reprezentante, bainaka espesiál sira ne'ebé mak ami konvida ne'e, asionista sira halo favór nafatin mantein ne'e. Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Señór Expedito Dias Ximenes, halo favór. Respeitu ba Señora Maria Bisoi, ha'u konvida ho respeitu hola fatin. Reprezentante feto Timor ne'ebé susesu iha negósiu, Señora Clarice Lai, halo favór. Reprezentante Embaixada Xina, I invite you with my honor. Parseiru no kliente Timor Post, reprezentante Timor Telecom, ha'u konvida ho respeitu. Xefe Logistic. TAM Electrics. TAM Olit, Xefe Logistic. Oke. Tuir fali mai, autoridade sira ne'ebé mak reprezenta iha ne'e, Komandante Polísia, ha'u konvida ho respeitu. Prezidente Média Tatoli, Noemi, Señór Noemi Falcão, halo favór. Hanesan mós produtu ida husi sentru, husi Timor Post, ne'ebé servisu kleur. Sin, sin, husi Ajénsia Tatoli. Konvida ho respeitu, Señór Diretór, Señór Sarito, husi Independente, halo favór. Hanesan mós funsionáriu, jornalista Timor Post. Deskulpa, ha'u konvida tan dala ida, Señór Adérito Hugo, halo favór hola fatin. Sua Excelência, é isso mesmo, tá bem. No haraik an dala ida tan, Avó Nana hola parte iha klaran. Deskulpa, Padre Wendy, halo favór. Halo favór, distribui xampañe ba mane sira. Reprezentante formanda ida, Virginia Maia. Ha'u konvida ho respeitu mós reprezentante husi Telkomcel. Prepara ba, hein lai, tuir ha'u-nia konta. Oh. Di'ak. Reprezentante husi média STL News. Ha'u konvida ho respeitu mós espoza husi diretór ezekutivu, halo favór. Reprezentante GMN TV. Señora, halo favór, mai iha sorin. Besik ba ke'ek nian. Tá bem? Di'ak, tuir ha'u-nia konta. Reprezentante husi Konsellu Imprensa. Ah, tá bem. Obrigadu barak. Husi señór. Tolu! Mai ita basa liman maka'as. Di'ak, tuirmai ita tama ba sesaun brindes. Nafatin mantein iha fatin. Halo favór, distribui hela xampañe ba iha kális sira ne'ebé mak iha ona. Di'ak, ami konvida banda atu akompaña ho múzika ida. Di'ak, tuir ha'u-nia konta. Hase'e. Oke, tá bem. Hatún no brindes. Di'ak, husu Sua Exelénsia atu hola fali fatin, hodi hakat ba programa tuirmai. Atu informa mós, di'ak, ha'u informa ba ita-boot sira katak ohin mós asionista ida, Señora Santina da Costa Araújo, selebra nia loron moris ba dala 50. Mai ita basa liman ba Señora Santina. Ah, no, no, no. É forte maka'as. Di'ak, husu banda atu toka múzika Happy Birthday. Di'ak, ha'u konvida respeitu staff Timor Post nian atu mai bele muda tiha meza ke'ek, halo favór, atu halo dokumentasaun. Staff Timor Post nian, halo favór, hakbesik mai ita muda lai meza ke'ek. Husu ba servente sira prepara, depois de ida-ne'e, ita hakat ba almosu konfraternizasaun. Ha'u konvida ho respeitu, exelénsia sira no konvidadu sira, hola hotu fatin iha oin. Di'ak, ba servente sira, halo favór, prepara ona. Di'ak, ha'u konvida respeitu Sua Exelénsia sira hola fatin, ita hakat ba dokumentasaun fotográfika no almosu konfraternizasaun. Sua Exelénsia sira ha'u konvida ho respeitu. Halo favór, hamriik hotu mai oin. Funsionáriu Timor Post sira, jornalista sira, halo favór. Funsionáriu Timor Post. Ha'u bolu ba dala ikus funsionáriu hotu Timor Post nian, atu hola fatin iha klaran, atu halo dokumentasaun. Ami konvida Avó Nana, ida-ne'e mak ami-nia funsionáriu Timor Post. Halo favór. Di'ak, halo favór. Mai loke tan, loke tan. I husu ba Sua Exelénsia sira hola fatin, nafatin. Prepara be sira família boot be asionista Timor Post nian. Família boot asionista Timor Post nian prepara. Hamriik kedas iha ne'e ona. Hamriik kedas iha ne'e para sira tama kedas. Dala ida tan, bolu ba asionista Timor Post nia família, oan, ferik-oan, na'in sira, mai hamriik kedas iha ne'e. Prepara. Prepara asionista sira-nia família. Exelénsia tuur nafatin, Exelénsia nafatin tuur. Exelénsia nafatin tuur. Ba, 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 Exelénsia. Família boot asionista sira, halo favór, mai ona. Mai ona ka? Família boot asionista sira. Ba asionista sira, halo favór, hola fatin. Família boot asionista sira, mai ona. Família boot asionista, mai ona ka? Mai ona, mai ona ka? Mai de'it ona. Maulu. Família boot asionista sira. Balu tuur iha oin de'it. Dala ida tan konvida ba na'in ba Timor Post sira-nia família. Afonso. Richard. Di'ak, ha'u konvida bainaka espesiál sira, Sua Exelénsia, atu bele hamriik ona ba meza almosu nian. Ba señór sira bele serve. Ha'u konvida ho respeitu Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Ilustre Deputada Maria Bissoi, reprezentante Jacinto Group, Señora Clarissa, no ba bainaka espesiál tomak, parseiru, kliente, atu hola fatin iha meza almosu nian. Favór ida, agora ita-nia tempu ba almosu. Tanba ne'e, ha'u konvida ho respeitu bainaka espesiál sira. Ba fotógrafu sira, por favór. Ok, ami konvida Sua Exelénsia. Ho respeitu, ha'u konvida Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ba Reverendu